Nyob zoo tsaus ntuj tim teb chaws Nplog, nyob zoo sawv ntxuv rau tim teb chaws Vam Meej. Zoo sab tau ntsib mej na. Hnub no yog vas thib 25 lub 10 hli ntuj, lub sij hawm no tab tom yog 8 moos 30. 8 moos 30 no ces yog ua yam no 20 moos 30 tsaus ntuj na. Zoo sab tau ntsib mej. Tsis tuaj YouTube los zoo nkaus li, zoo nkaus cov neeg quav yeeb lawm na. Cov neeg quav yeeb lawm, ces tseg tsis tau YouTube lawm hab no lauj. Ho yog has tas yus tuaj YouTube no los cov neeg txom nyem li peb cov no nyob ntuj qub qab na, yus xav has tas muab cov nyaj coj moog yuav khaj ntso rua YouTube ntawd, tseg coj moog rua yus cov nam tub yuav zaub noj ntsag, tab laj lug noj hauv tsev ntshe yuav kaav li ib nyuag ntu no. Tim peb no mas ntsaws ib daig khaj no 10 phaav nyaj Nplog no mas nwg kaav peb nub xwb na, peb nub xwb. Tab sis yog nwg tsis yog limit rau koj hab. Yog koj muab saib, koj muab tua game hab koj muab saib YouTube heev theem heev hab no ces nwg taag hauv ntej hab na. Peb nub ces 10 phaav, peb nub 10 phaav lawm. Le nub ib kuv tham ib daim clip video rau mej noog ib lawm, ces muab yuav yug cov nam tub noj ces plab tsaug npo na. Yog le nuav kuv mus thaij hluas nkauj dlaa dlej ces hluas nkauj kom kuv dlav hluas nkauj dlaa le, kuv li tsis dlub ncab lawm. Tub tsis tau nyaj tuaj kuv YouTube tseem mus dlav hluas nkauj ces tag poob peev xwb. Lub niam Ntxawg Xyooj, mej lub teb chaws sab qaum teb ko lug snow kawg nkaus le, tab sis mas Moob Nplog no mas Moob Nplog tsis tau paub snow, kuv tus kheej los kuv tsis paub hab. Peb cov Moob Nplog no mas yog pum le ko, peb cov Moob Nplog mas qhuas kawg tas zoo nkauj heev hab, xis nyob heev hab, yam no ua rau yus xav moog thaij duab no na. Peb Moob Nplog peb xav li no, kuv tus kheej los kuv yeej xav ib yam li Moob Nplog xav ntawd. Hab ua dam ntxawg mej cov tsheb yog lub caij snow no lug na mej tsis muab coj moog nkaag rua huv ka lav tsheb los yog moog nkaag rua huv qhov chaw kaw tsheb, mej muab tso sab nraud zoov no xwb, mej muab mej cov ntaub kauv rau na, cov snow no puag lug muab lub tsheb ntawd cam tag na. Yog thaum muab cam tag lawm no ntshe huv qab daim ntaub ntawd snow puas nkaag tau rau huv na. Ub, kuv saib mas cov snow ko mas ntxim yog ib co lug nkaus ib co nab kob le tim peb no tawv tawv hab khov khov nplua nplua na yog. Mas kuv xav tas ntshe caij tsheb mas ntshe yuav nplua heev li na. Cov snow ko mas thaum es khov tag nrho rau tom tej kev lawm es Meskas puas mus muab ntsev laub rau na, hab los puas yog no yug tej tog vaj tog tsev. Kuv saib thaum ub kuv pum koj thob thob huv yam no koj lub vaj loog tsev ko na, sab nraud no dlawb paug koj xuas lub thob thob le hnub ib koj coj lug tsom tsom los peb saib ntawd thob na, es koj puas tsau ntsev rau? Rua qhov tas kuv ho nug le no mas vim has tas mej cov tsheb mas mej yuav tshab tshab xyoo le 2010 ntawd no na. 2010 ntawd ces ua caag ib yam le tus blogger Laj Dlawb lub na, nwg has huv YouTube no tas nwg yuav xyoo 2010 na, ces xeb xeb qhov ntawd tej qho ntawd ces kuv xav tas ntshe yog kua ntsev tom tej kev ces Meskas tsau ntsev rau cov snow ntawd kom yaaj los caag moog plo cov kua ntsev ntawd es lub tsheb xeb na. Tim peb no mas nwg tsis muaj snow le mej ko, muaj cov snow kua aav xwb. Ces cov tsheb no nwg xeb los xeb tsis tshua sai heev os. Ib yam le has tas cov tsheb yuav puag xyoo 2006 lauj, 2003 lauj no na, ces yog has tas xim no mas yeej nti taag le na, xim mas nti taag tab sis mas xauj rau huv qaab no ces cov hlau tseem tsis tau khaub hlab hab na, cov hlau tseem zoo nkauj hab tab sis tsuas xim nti taag lawm xwb no. Tim peb no mas zoo ntawd, nwg tsis tshua muaj snow, puab tsis tshua tso kua ntsev los caag. Qhov no mas yog qhov kuv nkaag sab xwb, kuv tsis paub hab es kuv ho nug meb os. Ho cov uas thaum koj lug es moog rua Keeb Xaam rua yam no 516 caij nkoj es koj lug caij ntawm Thab Laj rua tom Nab Khaj ntawd na, es koj has tas twb tsi muaj chaw nyob li los tus xuv fawm Nplog ntawd tseem kom koj mus nyob ntawm ib sab ntawd na, es lub tsheb qub qub es twb yuav lug nplog tsi taug. Cov ntawd mas puab yuav ntev heev lug li na. Tsi taag ntawd twb tsi tau yuam cov tshab, tseem mus khaws cov qub qub lug khu na. Mas ntshe puab yuav puag xyoo es 89 lug los cov tsheb ntawd na. Thaum ntawd mas koj lug no mas tsuas caij cov niag uas xoom thiaum hab cov niag xam laub, tab sis mas xam laub tsis ua li kuv lub hnub ib os. Xam laub, Nplog cov xam laub tuaj ne ib yam txawv rau kuv lub hnub ib na. Hab cov xoom thiaum, thaum ntawd mas yog cov hoj, hoj twb tsis yog hoj Mighty, Toyota Mighty ntawd hab, tseem tau ntej hab, tseem tau ntej hoj Mighty ntawd hab. Es koj lug tes has le zoo li ntawd na, es nws tseem zoo li ntawd hab os. Kuv xav has tas yog lus xo no le tes mej koj es puab tso kua ntsev ntshe cov ntawd ntshe tshuav ob tug nqaj hlau xwb. Es koj tham rau kuv mloog na, es saib lub caij lug xo no no ne, mej tej tsheb mej muab npug rau sab nraud zoov li ntawd xwb ne, es tag kis mus txug puas tau lub dlawb paug npaum nkaus li thooj nab kuab los mus txug ces yus ua cas na. Es ib tag kis mej mus plhws ib zag npaum los yog tag tas xo no mej mus plhws na. Koj yuav tsum mus nqua thaij thaum koj mus plhws xo no rau peb saib os, rau qhov tas Hmoob Nplog nyam nyam xo no na. Hmoob Nplog pum xo no koj mas kuv tus kheej no ib yam nkaus. Yog kuv pum ces kuv tseem tas, o, zoo nkauj tag tag li, zoo thaij dlub ua si, xav mus pw ntxeev laj ntxeev qaum ntawm cov xo no no kom txag txag kom laj laj khav yus ib ce, rau qhov tim peb no kub kub ne. No cov Hmoob Nplog nyob toj sab li kuv tus no na. Tab sis thov txim, kuv has no tsuas yog kuv has kuv tus nyob toj sab xwb na. Mej cov Hmoob Nplog nyob ntsa ntsoog, mej xob to taub yuam kev tias kuv has mej no na, es mej xob los tawm tsaam kuv tas kuv npab noj no. Kuv yeej nyob toj sab os. Hluas nram ntxawg lub sij hawm thaum xo no lug no ces kuv xav tas ntshe mej cov nyob qaum teb ko ces mej zoo nkaus li cov nag ncuav mej nkaum qhov ntoo no na yog. Tej qoob loo, tej txiv xyoob txiv ntoo los tej kua txob, puj hub, pas les nyob tom tej tog tsev ces ntshe tuag tag li lawm. Ces mej nyob zoo nkaus cov nag ncuav nyob qhov ntoo es moog yuav ntsa California hab yuav tom market lug noj xwb yog. Koj cov zaub es koj tsom tsom no ces ntshe lwj tag li na. Mej teb chaws ko yog ib lub teb chaws uas no hab tuab neeg dlawb hab, tab sis mas ntshe lub caij no mas ntshe mej yuav tshee noj tshee nas li na, yog tas tawm tom tog tsev. Mej cov tsho es tuab tuab na, ib txha Hmoob Meskas lug mas puab tsi qhaub caws yog tim no na. Mas puab nqa cov tsho tim no mas tuab tsi tuab mas tsuas paub has tas txheej huv mas ib txheej plaub hab, sab ntso los tseem tuab ib txheej vuv hab mas coj lug rau cov Hmoob Nplog tim no hnav mas Hmoob Nplog hnav tsi taug lawm. Hmoob Nplog muab khaws ca nkaus xwb. Tseem muab coj lug hnav ces hws ces npaum nkaus dlaa dlej xwb lawm ces puab hnav tsi taug puab tsuas muab tais rau hauv phij xab tag mus le, tag mus le xwb. Ces puab hnav tsi taug lawm ces puab tsis hnav li os. Ho yog cov qhaub caws tim no hab no ces nqa cov ib nyuag nyag zog ces kuv pum puab hnav hab mas. Mas kuv lug tham pem no rau koj xwb hab cov phooj ywg nyob saum YouTube, YouTube no li ntawd xwb. Es lub sij hawm no ces tsaus ntuj lawm na, tsaus ntuj tim no lawm, ces 8 moos 30 40 no lawm ces peb twb yuav pw lawm os. Lub caij no moog ces ntshe tim Nplog teb no ces snow tsis lug, ntshe yuav lug yam no, yuav lug cov pa hlawv teb puv nkaus yus tej vaj tej tsev. Ob lub no tej zaum yuav pib lug no na, cov kev uas tsheb dlha dlha ces pib lug lawm na. Es muaj sij hawm no ces COVID dhau no ces cov khua khua sab hab cov muaj tus hlub nyob rau tim ntuj qub qab tsis txhob khua khua sab. Yog COVID dhau ces rov qab lug saib lub teb chaws tim no, lub teb chaws tim no tsis muaj qhov zoo rau mej lawm hab, tab sis mas muaj qhov zoo rau cov muaj tus hlub nyob tim no na. Kuv pum cov thaub laug cov quas puj nyob tim no na, es tuaj moog taj laj na. Ib ntus no thaub laug tsis tshua lug hab mas tseev zaam kawg le os. Tseev zaam ho thaam xov tooj heev le, ntshe xyov yog thaam ntsug thaub laug mob taw vwm los yog thaam ntsug lwm tus li tsis paub le lauj. Rua qhov nyeem ntev lawm ces ntshe puab coom coom hab ces ntshe puab yuav tau kev qhais, puab yuav tau kev qhais hab na. Ces nyob zoo mej txhua leej txhua tug na, kuv lug ntsib mej no xwb. Thov Vaajtswv foom koob moov rua mej kom ntsib txuj kev noj qab nyob zoo, kom tsis txhob muaj ntshaav sab nrad qab zib, tsis txhob muaj ntshaav qoob nrad dlawb ntsev, es peb yuav has tau nyob YouTube ntev ntev moog ib xis. Ok, nyob zoo mej na kwv tij.